Hello everyone, welcome back to my channel. Hinkhe haino hai lamsogo ani channel o, kha khaio joto kaham tongnai hinwi. Hinkhe tini hinkhe to norok ano sachukjak nugwi no tongkha na. Hinkhe chwng khoroksa chini dol ni Kailabari o thangna naio. Hinkhe chwng kwnwi thang naio, ama song to thangya, chwng kwnwi se invited hinkhe ba chwng kwnwi thangsinai. Hinkhe ang khe ready wng paikha, blouse rok kani paikha tabuk. Rignai simi kana baki tong sio, hinkhe norok ani looks nai kisa comment khai sabai do, ang saichung saichung no rwngthung, mane rwng phano rwngya phano khai naijakmani ta bwrwi bwle kisa misa to ma rwngnai no. Hinkhe emne mwkhang to paikha, bisa phuliya, hinkhe blouse to kan paikha, aro nasimung nasimang. Yang khai tamo da khana gini. Bono phoro si nasimani, tak si paio ang tabuk. Bwrwi rok hinkhe kisa misa le de ba he de ba abo chwla rok hinkhe bujiya. Yang khe paijak, bo paijak, chwng gari nasing tongo, gari phaikha hinkhe nokho sinai. Khai chwng paiwi nokhorna nai tongo, yang nogo keb kwrwi ama song doctor thangjak, yang paijak. Yang bo gari. Nokho sinai. Hwnkhe tabuk khe chwng thangwi tonglaio. Eko chwng gari driver. Chwla naithok khe phaikha obo Kalbari yang, yang nai gunda obo khe. Yang khai naio, yang khai gunda. Mafia. Hwnkhe finally chwng Kailabari nogo to sok paikha, hwnkhe ang oro background music tam tongma bagwi voice over kisa ma khaikha, hwnkhe chwng tabuk hwnkhe himwi thang tonglaio, yang bo kumui, yang bo kumui, bo kumui naithok norok comment khai sanani ta pokdi do, hwnkhe yang khai kwina jamui aswk tonglaio. Hwnkhe tini ang o Kailabari o phaiwi aswk khe decoration naithokjakha, naithokjak sukha tangkha ani mote, hwnkhe chwng tabuk gift nani bagwi phailaikha, hwnkhe yang jamai bai bini bondhu tamjani salaikha, kunu se bujiliya, gan bo tamjak hwnkhe ang kon phano khwnaliya. Hwnkhe yang tei khoroksa nokni kumui hwnkhe naisigwi simi se mwlang wng tong sio. Hwnkhe kwina bo jamai onek no naithokjak sukha ang tini borokno belai kheno naithok couple wngjak sukha tangkhe yang khe bwrwi naisik tonglai nahari. Yar bai yar bwrwi naisiklai samno jani naisiklaikha aswk bo bwrwi jani aswk kwpal kaham wngkha. Kunu sai lab kwrwi kha. Hwnkhe ang bongno kisa video tisai narwkha ta bongni expression nokno phunukna hinwi naisik naigwi bwthai khe naisik tonglaikha borok hwnkhe ang khe yang kisa aina nani bwsani mwkhang thik da tong hinma se video se on khaijak. Hwnkhe yang ani subscriber malai belai kheno tongthokha bai no belai belai kheno hambai aswk khe ano hamjagwi ani video rok naimani bagwi hwnkhe tabuk khe chwng kisa oro achukgwi kisa kok sai nailaimani hwnkhe chini logi phainai rokno bo koi kwnwi aswk tonglaio borok bo kunu salailiya. Nila wngwi tonglaikha buini tongmung simi naisiklaiwi. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang norokno kisa o jagani mane decoration phunukna hinwi nai naimani ta hwnkhe borok bo dol dol hwnkhe ba aswk ang bo kaham khe video khairakya lachimani bagwi. Hwnkhe norok o decoration no naithokjak baikha kisa comment khai sadi do, ang khe belai khe naithokjakha omtwi saka rogo iyo saka o je lighting rok rwmani naithokjak sukha hwnkhe tabuk hwnkhe chwng mai chanani bwkhak phailaikha ta pandal o mai chana bagwi phailaikha. Hinkhe borok bo waisa phano ani video rok naiya pho, hinkhe mane naiya rok to saimaya he de ba jara nainai bono saimano, hinkhe bo sao ta bono kwbangma borok no sao ta, wngkha laisa ego gwnang se hai gwnang se, but norok bahai ma tong ano norok bo sabai di comment khaiwi, ego to joto borok ni sago no tongo bo borok ni sago le kwrwi bahai de ba, hinkhe jara ang bai close khe tongnai borok no saimano ang bwtwi hai borok, hinkhe yang. Norokni kumui tamjani saka aswk kok se bujiliya ang bo. Hwnkhe yang gan bo tamjani. Hinkhe tini hinkhe o Kailabari phaiwi tamo swk mai khoikha kunu se chap maliya. Tabuk chwng dakti no mai chabwla hinkhe o Kailabari phaiwi se alu akran agondro je agi mane agi rogo Kailabari ma chamani ta amo tabuk rogo aswk ma machaliya. Hinkhe oro se macha si. Hwnkhe norok chwngno tabuk nugwi tong mankha na chini talka rogo kolom twi wngjak. Tangwi kolom twi wngkha na abo je video nainai rok no borok simi saimanai. Chwng tangwi kolomwi haikha. Hwnkhe tabuk chini thangnani somoi wng thangkha. Light ni bagwi, chini thangnani somoi wng thangkha, chwng naile bwswk sitra sitra wng tongbaikha. Phislo soslo wng laijak. Eko yango phislo soslo. Ang Rocky Murasing no solai di phu. Rocky sa, Rocky Murasing. Rocky ni gan mang swnamo tulung tulung ma. Ang tulung tulung Rocky Murasing no sino haiphano bini tulung tulung hwnwi ang taphano saimaya. Saimano bo tini mwsajak tulung tulung mwsajak bo tini naidi. Bo ang mwsajak bo haiphano ang bisas kwrwi. Hwnkhe chwng tabuk nogo jotono ko phirlai sinai chwng je puila haimani hainai borok ta. Hwnkhe norok bahai nangjak baikha o vlog jotono comment khai sana ta pokdi. Hwnkhe mamui rok bo aswk khe thoka, hambai norok jotono no mamui chwngno kothok kothok khe songwi charwi hormani bagwi bong parani borok rokno ta. Aswk mamui kothok khe songwi charwmani bagwi norokno belai belai kheno hambai. Hwnkhe tongthok laikha chwng dolni Kailabari si thangmani, hinkhe oro joto borok chajakya phano wngwi mano, tamo bo hai jekhini khini thangkhe hai rai rai amtwi kwbangma borokno sai mano, but abo tabukni, tamo hin sanai generation no mwtwi je chwng dolni Kailabari thangkhe bo tongthoknai no mwsanai no hai de ba. Tabukni generation no atwi hinkhe baksa bujinai tongo bujiya tongo amo bo ang sai mano. Hinkhe norokno belai belai kheno hambai ani video nai phaimani bagwi. So tini ni bagwi vlog aswkno kha khaio norok joto enjoy khaigana hinwi. Next vlog o tei nukman phinai, like share comment khaina ta pokdi no jotono no. Bye bye.